Kasingin ti panagserbi kas kangatuan ng opisyal ti pagilian ti panangibaklay iti nadagsen nga akam. Kinadapay nga ta umartap iti responsibilidad ti maysa nga individual ana minsan nga imbilang ti publiko kas kampyon ti umili. Ita iti pakasalitaan ante amamuan ti kinasasino daytoy nga opisyal babaan iti panagsirarak ni Angel Kim Penggosro. Nabalkot iti ladingit ti entero a Pilipinas idi Marso 17, 1957, kalpasan ti nakalkaldaang nga ipupusay ni Presidente Ramon Magsaysay, gapo iti panakaydong parte eroplano na, ang nagluganan na iti panagsubli na iti Manila, manipod iti syudad ti Cebu. Napasamak ti nakaal-alinggagat nga insidente iti Mount Manunggal sa Cebu, no sa dino, kaduan kadagiti nakalugan iti nasaong nga eroplano ti pimusay. Sakbay ang nagbalin a presidente, nagserbi ni Magsaysay ka Secretary of National Defense, iti administrasyon da iti Presidente Elpidio Quirino. Kabayatan ti panagserbi na, nakagunod da ito iti pamigbig kapo iti nabaligi pa nang idaulo na, kadagiti addang kontra iti insurhensiya ti Hukbalahap, agapuanan ti panakaisubli ti linak kan kinatalged kadagiti rural areas. Idi 1953, nabutusan ni Magsaysay kas presidente gapo iti aglaplapusanan a suporta ti publiko. Nadaras alimatak ti administrasyon na, gapo kadagiti pagalagadan na ang makatulong kadagiti umili, transparency, kan panagreget na amang paksyat iti korupsyon iti gobyerno. Gapo iti kinamanagpakumbaba kan panangipatag kan kwa na ti publiko, nabirngasan daytoy kas champion of the common man. Kabayatan ti panagtakem na kas presidente manipod 1953 aging nga 1957 nang ipaulog ni Magsaysay kadagiti reforma ang nakatutok iti panangpasaya at iti biag dagiti ordinaryo a Pilipino kas iti land and reform rural development ang nakatulong kadagiti mannalon panangpatibker iti demokrasiya ken public trust anti-corruption efforts ken dadumapay. Iti kalaat nga ipupusay ni Ramon Magsaysay, tinamin pinsan anang gibos iti namnama ti kaadwan, nga daddapay kumang agbaliw kan mapasaya at ti pagilian. Kalpasan ti trahedya, nagserbi ni Vice Presidente Carlos P. Garcia kas presidente, tapno agtultuloy amay daluan ti pagilian. Idi 1966, nang ipaulog ni Presidente Ferdinand Marcos iti proklamasyon, anang ideklara iti Marso 17, kas Ramon Magsaysay Memorial Day. Dayto nga opisyal a panang bigbig, tinang ipasdek iti tinawan a panangilagip ti pagilian, iti impatawid ni integridad, panang idaulo kan panagserbi ni Magsaysay iti umili a Pilipino. Kanayon alaglagipon, pasamak iti, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Penggosro.